Kardom, donmarli. Pinong ve neli video kaselam ke isi ningduk meme lang, lake Karbi akhei, mate ilitum akhei aphan, Sukuru Inghi aphan, mi apo atum notak pen thu-ak pusi pu. Lasi ilitum akhei aphan nanglangrop asonsi mandetlo. Lasi ilitum Karbi Anglong ke bihek thek pensi itum kedo adim pen na, lapen phisar phusar ho pen tame ilitum Karbi Anglong si kedo kethir tanglo. Lasi non abangke angtan pen kevang kechi kebe atumsi ilitum aphan non ke ra inghu paso lapen evi phik abuna. Lasi non ke ilitum langding nanglo. Lasi Karbi atum ke kachesong tame arni dingpiklo, kechi kebe aso aphan longle pek nangne lapen kedo kethak tame dim klong pek nangne pu chesongpiklo. Sitame non pu anta ilitum a-Karbi atum kilu kilom ason mandetlo, lapen kachesong tame arni dingpik asonlo. Lasi non pu anta me laso asai angdeng abang pachun pon thekthelang. Diphu rongsopi along ilitum akhei Karbi aphan, Sukuru Inghi aphan notak pen thu-aklo. Lasi laso aphuthak neli ahin pen tame ningdukpiklo. Malom sera tame neli ningduk chepaklangsi video selamlo. Lasi ilitum akhei tame non ke chepangtang nangpo, lapen kechi kebe aso aphan dim klong pek nanglo, lapen longle phelang tame ilitum pekpon nanglo. Lasi Sukuru Inghi aphan tame pinso meme anpinlo, notak pen thu-ak amat avi phik jangsenlo. Lasi pinong ve neli Karbi Anglong aphan kethan kangtung alam ke ilitum non pen ke chepangtang nangpo, lapen kechi kebe aso aphan ilitum kaike ma tame longle kejor ning hang atum sitame jor nanglo. Ilitum kedo barim adimlo, sitame non abangke ilitum akhei aphansi abangke notak pen thu-aklo. Laso aphuthak pinong ve neli masapso ningduk chepaklangsi video selamlo. Lasi pinong ve a-video panvelo, kardom.